Ko ado lawan tu, Bang, ah. Ah, tu kenop, kenop surang, kenop, kenop. Bara, Bang, maki lu, Bang? Nan duo ko, ah. Ah, kenop dah, Bang, kenop dah, nah, tolong, ah. Ah, makasih, Bang. Tenok, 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 ah, nan tenok, tenok, tenok lah. Kenop mah yang cek tenok tu, Bang, ah. Ngang dah. Kau main game, ah? Hah? Main game. Main ah? Free Fire. Free Fire, Free Fire agak. Nak game parang tu, ah. Oh. Di ma Bang ni kah? Pai karajo liang. Karajo? Iyo. Nak siko main game mak lu? Nak dope dah. Ni pai karajo ya lu deh. Nanti tak dia nak. Bang. Ah. Nak karajo rajin-rajin ada. Siko ada sekolah nak rajin-rajin ada. Ang sekolah ndak cari pitih dan cari pitih tu kok rajin nah. Nyo bara gaji Bang tu? 400.000. Satahun? Sabulan. Baru? Murah lai. Baru? Nangan, Bang, ah. Ah. Misal kok ado urang maliang ni, Bang, ah. Ah. Kok ado urang maliang dah, ansip nan labiak. Misal kalau mati urang maliang dah, ansip nan susah payah, ah. Ah. Kalau Bang mati, baru Bang lai talok di teh 400.000 tu, Bang, dah. Iwa lai ndak karajo dah, ndak dapek pitih dah. Ndak makan dah. Yo kan ado karajo lain deh, Bang. Itu bisa den nyo tarimo yang mana. Kok den ndak kau deh mereka deh, Bang. Lai ndak baranti se, Bang, lai. Aduh. Lai tak, Bang, UMR. UMR gua kah? Upah minimum regional. Aduh. Di nagari gua aku, ah. Ya. 2 juta, Bang. Bara? 2 juta. Sabulan? Iyo. Ni 400.000 sajo. Jadi siko, Bang, bah dah. Lai kana, Bang, siko batumbuak sakali lai. Ha. Bangkak-bangkak ko, Bang. Iyo. Ndak maha, ye? Iyo, yang. Kan nak, kan sayua. Cak Bang kecek Pak Wali. Pak, wak ni baranti kini lepak, eh. Dak pi den 400.000 nyo gitu, eh. Iyo, kecek tu lai nak nyo alui, Bang, Pak Wali deh kan. Kecek san ko pasti nyo tahan mana. Pak, awak nio baranti, Pak, awak nak nio gaji 500.000. Kalau kok lai Pak tambah, awak lai ndak ko baranti dah. Kecek tu. Ko iyo cara tu, ma den karajo urang lai. Eh, ndak kan nyo tahan je, Bang, dah cayo lah ka den deh. Ya. Pak Wali deh, lai kemungkinan ado maliang. Eh, apak ndak talok deh, lah ndak talok je surang sa Pak Wali deh, Bang. Tu nyo alui dah salamo ko mah. Nyo alui, Bang, nah, den. Tu 2 juta UMR ni. Iyo, 2 juta. Di ma tau? Hah? Di ma tau? Pi den sakolah. Mako, Bang, mako ndak sakolah sering. Ndak nyasa, Bang. Nyo alui san urang. Iyo nah. Ni cen tu. Iko iyo. Indak kan nyo baranti je, Bang, deh. Ya. Nak cubo deh, Bang, ni nak cubo, Bang. Pak, cek tapiak meja deh, Bang. Bang, lai bagas singah. Mereka mah. Pak, awak ni baranti, Pak, eh. Bang, ndak, Pak, tambah gaji awak, eh. Yo, lah, cikuak menghadapi maliang, eh. Yo, tapi UMR kini 2 juta. Yo. Dia nyinjak lo. Ndak, ndak paralu 2 juta dah, Bang. Sajuta 500 jadi dah, Bang. Iyo. Iko 500.000 sen dah, itulah. Lagi dah ndak ke? Ah, guno dah. Ha, itulah sampai lu. Ah, deh, Bang. Lah. Lah, deh, lanjut game deh lu, ah. Deh. Ini kembali rondap. Oi. Ha, itu kok akuak lah. Hah? Ha, itu kok akuak lah. Iko karajo nan barasiah ko. Iko kok. Lai tahu ndak? Hah? Awak salamo ko nyo pabodoh di Pak Wali. Mangak tu? Hah? Mangak tu? Lai tahu UMR? Hah? Lai tahu UMR? UMR, UMR. UMR. PMR tahu ni? PMR gua kah? Palang Merah Remaja, Bing. Ndak itu dah. Tu? UMR. Upah Masyarakat Regional. Di bawah tu UMR tu? UMR ko, nyo kan soalnyo ko kalau awak bakarajo, ha. Ha. Pegawai awak mah. Ha. PNS mah. Ha. UMR mah. Ha. Lah dia. Awak manarimo upah, Ha. 2 juta per bulan. Kuak nyo agiah 500.000 Pak Wali. Dah lah, 400.000. Ya, 500.000, eh? Itu kalah dah. Cukuik lah mah. Ni cukuik dah. 500.000, eh? Tu, dia 500.000 tu nan suta motor lah tu nyo bangan. Jadi sabananyo 2 juta je tu. Sabananyo 2 juta. Cek sia lah dah. Cek kawan ni. Tu ba lai? Ndak ado lah nuntuik lai, ma pitih salamo ko, bara tahun jak pitih dah makan Pak Wali lah. Jadi ndak talok ngecek nyo? Dah ngecek wah. Wak besen cicak mintak baranti, pasti tahan nak pun lah. Bia ndak ado karyawan lai, ma pitih gajinyo lai. Ndak tu dah. Ha. Ang se cubo surang lu. Beko kan kalau lai nyo naiak gaji ang mah, ha, cubo lah lai. Tapi kalau nyo baranti ang ko kan, aden kan lai ndak baranti lai gitu ah. Den surang lu. Cubo ang surang lu. Den awak duo nak. Ha? Den surang nak kah kau deh. Kau cek deh kau deh nak. Pasti impuang dah. Pasti, pasti tan. Godok jan lah baranti lah karajo, godok lai. Sia ka manangkok maliang? Rio sia ka mabiabian iko, jan baranti lah lai. Situ capak baliak ko nah. Tapi kalau lai ndak apo tu, wak mintak naiak gaji. 2 juta ajo. Nah. Lah. Ah, ndak urang jadi bola. Jam bara ko? Ah, lah jam 9 lewat 11 ari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kecek apak ndak ka masuak. Lah jam 9 lewat jam 11 ari, ah. Jam 9 lewat jam 11 ko biasonyo ndak ado Rio talambek jo Godok doh. Ni sana lah maleh, mah. Ya, baliak mako maleh. Ya, tarang kan? Lah jadi, apak mambodoh-bodohi kami nah lah. Yo. Lah jadi nah. Yo. Awak ko lah tahu, lah tahu tentang UMR. Yo. UMR baa? UMR, upah maksimum regional. Yo. Ha. 2 juta kecek UMR tu gaji awak nak? Yo, kecek UMR tu 2 juta. Ha. Kami manarimo sabulan 500 ribu, yo. Yo. Awak 400 ribu, tu sudah motor lah ka ma? Yo. Lah jadi nah, Pak, bodoh-bodoh kami lah. Awak masih defisit, masih defisit. Defisit aja lai. Yo. Patang pi lah defisit lah. Kini defisit lah lai. Nak do nan pasti info dari Pak tu, siap lah dah. Yo. Lah nah. Kami ko nio baranti sakali ko karajo lah. Yo. Nak nio karajo siko lai dah. Cari karyawan baru di Pak lai. Bara ka baranti pulo, Rio? Awak baranti lah, Pak. Ha. Kalau lai UMR gaji awak lai. Iyo. Ha. Leh, tu jo sia Pak lai ka baranti pulo Godok jo Rio, jo sia? Ndak pikiran, ndak pikiran kami tu dah. Kok karajo sia Pak siko, pokok gaji UMR. Yo. Kok ndak baranti karajo? Baranti. Eh, baa ka baranti pulo nah. Pokok gaji UMR kami tetap karajo siko. Leh, baru bantuak iko bana, yo, baranti lah lai, pulang lai, alai. Iyo, baranti lah lai. Baliak lamo-lamo bana. Yo, kami ka baranti, Pak. Iyo, baranti lah lai, ayo nan ditunggu lai. Ndak ado pertahanan dari apak, ndak ado. Iyo. Faedah, ndak ado. Itu jo sia Pak lai doa, jo sia Pak lai, ndak ibo Godok di apak. Iyo, baranti lah lai, ayo lai, baranti lah. Indak ibo Godok di apak. Yo, kalau baranti wak tu, Pak sorang lah, Pak. Ah, itu makonyo, makonyo barantilah. Barantilah karajo, yo. Yo, sabab siko gaji ndak UMR doh, ndak UMR doh. Nah. Ndak ado ketahanan dari apak satiok mantiak mambawa karajo, dek ndak ado. Itu makonyo ndak ibo Godok di apak, ndak ibo Rio di apak. Lah sorang sapak antek kuah. Iyo, ajo nan ditunggu lai, baranti lah lai. Sebenarnya tidak sampai hati bapak ni doh. Bapak sorang aja di sini lagi. Ah, Godok dan Ria berhenti pula. Kalian nak bapak sorang lah. Iyo, sorang sajo lah, Pak, yo. Tinggal sajo lah, Pak, lah. Nah. Tadi mesti hubung itu. Pak panggil, Pak? Ndak, ndak ado, Pak. Ndak ado, Pak, Imam Borong. Awak banyak bodoh-bodoh. Alun tahu sia tu. Utak awak kan aja kelik-kelik. Ah, aku mati. Ah, Bang. Ang baa kini, buang ah. Baa kah? Anu, tahan ni, Pak Wali salah dah. Tu ma tahu den. Dipecat dah. Pi den mangecek kan. Tah nyo tahan, tah nyo tahan, tah abang cek den ah. Tah nyo tahan, berarti ndak pasti. Tapi den kecek ka bang, tah nyo tahan, tah abang. Ma mungkin Pak Wali tu lah maliang cek den ah. Eh, lah, aku ndak karajo, ma tu ang manyawek ado. Mih ajak den ding. Tu desa salah leh. Yang sarua danang leh kah? Ndak bakarajo. Ma tahu den, pi den ndak den salah deh. Den pi manyaran san ka bang eh. Karajo tu kah? Biaso ado nyebok dang. Assalamualaikum. Salam. Ha. Kami manyasa awak. Apak lah apak baco. Lah apak baco yo. Babaliak pasti babaliak baliak. Ko 4.000 lamaran ko. Bara? Lamaran apo? Lamaran apo? Lamaran urang bakarajo, mintak karajo siko. Ba, ka apak tarimo kini. Eh, jan, Pak, jan, Pak, jan, Pak, jan, Pak, jan, Pak, jan, Pak. Kami manyasa, Pak, kami manyasa. Mintak kalua, mintak kalua. Dek gaji ndak UMR. Susah mancari karajo kini tu. Susah mancari karajo kini yo. Nah. Itu mangko kami baliak liak ingin karajo liak. Bialah ndak UMR, bialah motor. Oh, bialah 400 ribu, Pak. Iyo. Bialah. Ndak baa ndak UMR, asal karajo lah. Awak nyo asuang-asuang urang tang, Pak. Iyo. Ah, itu Pak kecek an. Ah, kini karano anggaran awak dek tipis dari camat, untuak samantaro ndak digaji dulu lah, ndak baa? Ndak baa, ndak baa. Hah? Ndak baa nak gaji tu? Ndak perlu nak karajo. Diam se lah. Kini susah mancari karajo. Iyo. Susah mancari karajo. Iyo. Iyo. Ah, sakik tu kan, Pak. Ndak kan batang masih ado anggaran, Pak, 400 ribu kok habis kini? Ya, kini kan defisit tahun baru. Jan banyak mangecek, ko ndak lah tarimo. Ko 4.000 karyawan tarimo. Saya jan. Nah. Ah, kami ndak baa, Pak. Pak kecek an. Tu berarti kini susah mancari karajo. Iyo, iyo. Pengangguran kini 24.520.000 seluruh Indonesia. Iyo, Pak. Iyo. Tapi kami lah ditarimo karajo. Tarimo lah, Pak. Ha, iyo, batua tu, kini batua-batua lah karajo. Iyo. Nah, jan nak mintak-mintak baranti tu, manyasa. Iyolah, ndak narimo gaji, wak, jan sukarela sajo ndak baa, asal karajo siko. Iyo. Ko panyasalan partamo ko. Apak sampai 10 kali manarimo panyasalan untuak iko nyo. Nah, iyo, kalua Rio sudah ko liak, apak maafkan. Masuak baliak Rio. Apak tarimo juo lai, sampai 10 kalinyo. Iyo. Sabab nan ka-11 kali, apak mungkin lah baranti pulo lai, gitu lah. So, dek lah muak apak mancaliak, eh. Nah. Iyo. Nah, kini batua-batua lah karajo, untuak samantaro mungkin ndak apak gaji dulu. Lah. Ndak baa, Pak, asal kami karajo siko, Pak. Itu nan apak mintak. Iyo. Ria, lah. Ndak ado agak setek deh, Pak. Agak. Seketek siko. Ka apak tarimo ko 4.000 ko? Pak, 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 Pak. Nah. Nah, kini karajo lah baliak. Tapi, beko, Pak, kami kan ndak narimo gaji. Iya. Kasbon lai ndak baa? Kalau sekedar kasbon untuak teh manih sagaleh, tu biaso, Pak. Nah. Makan yo, Pak? Iya, iya. Makan galeh ndak baa, kalau lah cuma untuak daun nipah apo, sabatang. Iya, Pak. Untuak makan sasuok, ah, liau jo Pak salah. Ndak mungkin lo, ndak sampai ati lo, Pak. Iya, nah. Iya, Pak, iya, Pak. Tapi gaji ndak deh, Pak. Kalau gaji tentu ndak tatampin ndak, Pak. Ndak baa, ndak baa, ndak baa. Ndak tatampin ndak, Pak, kini deh. Iya. Kalau cuma teh manih gak sagaleh, itu ndak baa. Nah, biarlah, Pak, sih. Berarti anggaran tahun bisuak lah ado gaji lai, Pak? Ah, Pak defisitkan dulu. Nah, Apak ajukan dulu ka camat. Oh, ajukan dulu, ya, Pak. Jebolnya nanti bulan Rajab. Rajab. Nah, bulan Rajab lah jebol baliak. Nah, bisuak Idul Adha lah bisa dicairkan baliak. Iyo, Pak. Nah, bulan Syawal. Nah. Siap, Pak. Eh, Idul Adha, Zulhijjah, ya? Zulhijjah. Nah, Zulhijjah. Nah. Bulan banyak, bulan Rajab, oh, bulan bilo kah? Bulan Rabu. Bulan Rajab. Beko, Pak, beko lah. Beko, Pak, lesen tentang bulan Arab, beko, beko lah. Iyo. Nan penting kini karajo lu. Nah, karajo lu. Jadi nak tahu lah bilo mau gaji. Ndak ado merek di kalender tu. Iyo, beko Apak depositkan ka WA. Ka WA sorang-sorang kan lah, Pak. Nah. Ah, ini karajo lu, Pak. Iyo, iyo. Jan banyak kecek, yo. Nah. Tanpa kerja, tanpa uang. Tanpa uang, kerja pun bisa. Nah, begitu. Nah. Pak. Nah, Dok. Selamat pagi, Pak. Nah, nah, pagi. Ba, rasonyo karajo indak bagaji. Indak baa deh, Pak. Sabananyo agak barek, tapi bialah. Iya, iya. Sanang ati, Pak. Iya. Ini kan lah sabulan ndak bagaji, ndak baa, ndak baa. Ndak baa. Iya. Tapi sekedar teh sagaleh lah, ya, Pak. Teh sagaleh lah. Ndak ka sampai lo ati Apak gitu lah. Oh, aduh. Ado kasbon, kan ndak gaji dah. Ndak. Jan kecek lo gaji. Kasbon, kasbon. Kasbon. Sekitar 2,5. Godok? 2,5. 2,5 juta? Iyo. Ah, ya. Ko kasbon lo doa lah. Iyo. Ko gaji pulo kecek godok. Ndak. 2,5 juta. Ko nan ka Apak bayia ka urang lapau. Iyo. Iyo. Awak sajuta mati, Pak. Ah, sajuta mati, iyo. Ko kasbon ah. Nah. Kasbon. Jan gaji lah. Iyo, Pak. Berarti Apak tabayia 5 juta. Ah. 5 juta. Nah. kan. Iyo. Kan bantuak iko se Godok jo Rio karajo kan sanang ati apak, Pak. Iyo, nah. Awak tapi, iyo. Nah, ndak bagaji. Iyo, nah, Pak. Cuman kalau kasbon ndak. Lah, Pak, kami karajo dek, Pak. Ah, jadi. Ah, pala-pala karajo. Terima kasih, Pak. Jadi. Iyo bodoh, iyo bodoh. Namo karajo ndak bagaji. Action. Dari ma tau? Pi den sakolah. Nampak den brosur guru den jatuah tu den baco, 2 juta. Brosur. Dah, Bang. Sekolah, eh. Aku malah sekolah tadi, nyual duit urang aja. Tu ma tau den? Dipecak dah. Tapi den mangecek kan. Tah nyo tahan, tah nyo tahan, tah abang cek den, eh. Tah nyo tahan? Iyo. Tak pasti tu. Pakai ental. Iyo. Ental. UMR? UMR. PMR tau tak? Palang Merah Remaja. Ni makasuiknyo baa? Jujur se lah, Pak, lai lah. Ambo ko lah tau, lah tau tentang UMR. Lah tau. Kok ndak ranti karajo? Ranti. Eh, ka baranti pulo nah. Yo, pailah sakali. Ajo lai. Baranti lah sakali. Ndak, kok kami ka baranti, Pak? Iyo, ka baranti. Ndak, dari Pak larang-larang, kan? Ndak, Pak, larang kami, kan? Action. Ni kami ka baranti, Pak. Iyo. Iyo, ajo tunggu lai. Baranti lai. Ndak, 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 Pak larang-larang kami. Cek apo? Iyo. Bisa pindah? Gaji ndak Umer doh, ndak Umer doh. Nah. Kecuali Umer. Tahan, tahan yo lah. Tahan, tahan. Dok, jan baranti lai. Tu ah. Dok, pulang lah, Dok, ah. Risiko, risiko, Dok. Oke. Udah baliak, Dok. Pindah tu. Tak boleh, saya setuju, Dok. Itu, Pak. Iyo, sebenarnya hati Bapak tidak sampai hatinya. Tapi, Pak, apalah caranya dibilang lagi ni, ya? Gaji kita tidak Umer. Eh, tacaliak lagi ni. Balik, oke. Risiko, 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 Dok. Indonesia, ya? Nah. Nggak bebas, barang apa? Ya, ya, ya. Bapak sorang aja di sini lagi. Ah, Godok dan Ria berhenti pula. Kalian nak bapak sorang lah. Iyo, sorang sajo lah, Pak, ya. Tinggal sajo lah, Pak, lah, ya. Nah. Pak panggil, Pak, deh? Ndak. Pak panggil. Lah barak dipanggil.